Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé Bangladecor mazé hodún dabai biyari asé dé uwá. Yar baade Bormar áte Bangladecor border elakar mazé dabai biyari supply goré dé ítarar nosol hoóñcce falla endilla mikká lager hás goríyoré. Bái, enol ekkán hoóbolla aiccí añí onorálla bóliyoré, eddur tension bade aijjó no faro dé ítara no fúnile faribá. Toi aijja tarík óilde 12 tarík Epril 2025 din cónibar. Toi ekkán hóbor niyala e Malaysiar hókumotor torfóttu, ziyán niki Bali Pulau hoiyóre ziyán niki asé, yáto Malaysiar Pulau Pinang Batuwa Suttori buijjó né. Toi sairgúa maincóre giraftar goijjé, ze tará ganja supply goré dé Malaysiar mazé. Zinar mazé uggúa morotfua Rohingya, ar uggúa Bangladecítta morotfua, yar baade ar duizon óilde Malaysiar decítta uggúa maiyafua morotfua. Toi eçé hóboror mazé tofsilor sáñte, detailor sáñte leikké dé, eçé bútore hoódde, foila cúruttu Malaysiar fulicor torfóttu e decítta uggúa maiyafua de morotfuaré giraftar goijjé. Ítara deri fonjottor active asé dé endilla, ziín niki ganja asé uwá, ganja supply goré dé, ziyán niki daira Barat Daya hoiyóre ziyán niki asé, Pulau Pinangor mazé, Batuwasor mazé eriya buijjó né. Toi ítara Malaysiar decítta uggúa maiyafua morotfua íinoré dóri baade ítara tahakikat goijjé dé eçé bóle, endilla arókkan malumat mani bair óiye duwá morotfuar babote baade decítta ze tará niki e ganja ókkol supply goré dé ítararé. Toi zibá niki Ketua Police daira Barat Daya asé, zibár nam Assistant Commissioner Sazali Adam hoiyóre zibá fotór mazé dekór siyara dahá za dé íbar iya. Toi ítara ziín niki manúic dóijje dé asé foila cúruttu, uggúa Malaysiar decítta de morotfua de maiyafua hoóidde asé, morotfuar boc bóle 42 bosór, maiyafuar boc óilde 38 bosór. Ítara duní zonoré giraftar goijjé dé goto haliya biínna, yáni goto haliya cúkkurbar din biínna, endilla 11 baze dé tunor mazé, ziyán niki Kampung Permatang Damar Laut hoiyóre ziyán niki asé, e yíanor mazé. Dóri baade ítara tahakikat goijjé bóle, tahakikat gorí baade ekkán malumat faiyé dé, ziín niki morotfuain hoiyé dé asé ítarar babote. Ítara ekkán góror mazé zaiyóre goto haliya asóror mazé, asóror age eriya buijjó né, 3:30 baze dé tunor mazé ziyán niki Lengko Pamancor hoiyóre gelu góror mazé zaiyóre ítara ki goijjé, sek goijjé. Te gór yíanor mazé zai baade ítara abar sek goijjé, dusára bar sek gorí baade éçe duwá morotfua luwat faiyé, duwá morotfua ín luwat faiyé dé ín uggúa óilde ethnic Rohingya, zibár boc óilde 25 bosór, yar baade areggúa morotfua Bangladecítta, íbar boc óilde 30 bosór. Te gór yíanor mazé aró tahakikat gorí sek gorí baade luwat faiyé dé morotfuain ítara duní zonottú endilla 12.8 kilogram hañsé hañsé ganja luwat faiyé. Buijjó né? 13 kezi hañsé hañsé, 13 ser hoó na, ar hotár mazé hoó dé eriya, buijjó né? Yáto 13 kezi hoilé hoó, 13 kezi hañsé hañsé ítarattú ganja luwat faiyé gór yíanor mazé. Toi íinor dam zodi Malaysiar thiañ hísafe zodi saá den hoddún hoilé 38,493 thiañ hañsé hañsé aibó. Buijjó niya? Toi foila cúruttu biínna e decítta duwá morotfua ziín niki dóijjil dé asé, uggúa maiyafua de morotfua, ítarattú tahakikat gorí baade hattú tuáñra gaza maza ín lode ín fusár goijjérar, ítararé dahái diyé duwá. Ítarar hañsé zaiyóre sek goijjérar gór yíanor mazé, onoráre añí hoiyí dé malumat ín bekkún luwat faiyé dé eriya. Ín baade yó endilla diyán hañsé hañsé motorcycle ziín Honda ítarattú luwat faiyé. Yar baade endilla ekkán gari luwat faiyé, ziín niki Toyota hoiyóre ziín asé eriya, buijjó né? Yar baade endilla aró dhoilla bodhoilla mani uwán yían ítarattú luwat faiyé dé asé, ítara total, baade Malaysiar ringgit thiañ luwat faiyé dé 13,500 thiañ hañsé hañsé. Toi gór yíanor mazé zaiyóre furafuri total Malaysiar ringgit thiañ hísafe zodi hísab gorí sailé 51,993 thiañr hañsé hañsé dhoilla bodhoilla sai saman ítarattú luwat faiyé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade aró zibá niki fulicor boro asé dé asé, íbar torfóttu hoiyé dé. Te eçé Malaysiar decítta duwá niki ziín uggúa maiyafua uggúa morotfua luwat faiyé hoiyé dé asé. Ítara duní zone mani, ze duwá morotfua asé, uggúa Bangala, uggúa Rohingya, ítarattú mani zai zaiyóre ítara kine dé hámica. Toi 1 kilore endilla 1200 thiañ di kiniyóre Malaysiar decítta maiyafua morotfua íbaye 3000 thiañ dóri bise bóle en hoiyé leikké dé. Toi yar baade aró tolottú leikké dé, ítara sirif ganja bise dé no, ziyán niki daira Timur Laut hoiyóre asé dé asé, Pulau Pinang mazé, yáto Batuwasor mazé, ítara gaza ziín niki asé dé asé, dada hoó dé eriya Malay hotár mazé, buijjó né? Íin ó ítara biyari goré dé, zaga íinor mazé supply goré, buzí faijjó né ziya? Te yar baade aró fulicor torfóttu ítarar uore tahakikat gorí luwat faiyé dé, e ze duwá niki baade decítta morotfua dóijje dé asé, uggúa Rohingya, uggúa Bangla, ítarar namor uore endilla honó kisimor hóram Malaysiar decór mazé jurum goijjé dé, crime goijjé dé endilla record nái. Lekin ze duwá niki Malaysia de híta maiyafua de morotfua dóijje hoidde asé, ítara Malaysia decór mazé dóilla bori keraim goijjé de, yar age gaza tazar mamala loiyóre ítarar uore rekod asé en hoiyóre leikké. Ar ítara duní zonor Malaysia decór maiyafua de morotfuar eriya fecak sek gorí sai baade ítara gaza há de yián pozitif lot fa giyé. Yar baade ze uggúa Ruáingga ar uggúa Bangala morotfua dóijje hoidde asé, ítararé yó sek gorí saiyé, sek gorí baade ítarar namor uore endilla honó kisimor rekod yar age hórafi goijjé de, zurum goijjé de endilla luwat fa no za. Lekin éçe ze uggúa Bangala de Ruáingga morotfua dóijje hoidde asé, ítarar fecak sek gorí saiyé, ítara gaza taza há né yián. Ruáingga morotfua zibá asé, íbattú luwat fa no za. Zibá Bangala asé hoidde asé, íte gaza há de yián, ítattú pozitif luwat fa giyé en hoiyóre leikké fecak sek gorí baade. Toi ze uggúa Malaysia, duwá Malaysia decór maiyafua de morotfuar Ruáingga Bangala sair zon dóijje de asé, bekkúnore dóri baade 7 din hañsé asé rimanor mazé luwa giyé. Toi ítarar uore Malaysia decór zibá niki gazar kes asé de asé, íba loiyóre kanuni karwai gorá zaibo en hoiyóre eçe hóboror mazé leikké bái enol. Toi hás gorí eçe lamba gorí leikké de asé, bout kissú leikké de asé. Ekkán hotá zanaité mone hoódde, ze uggúa Malaysia decór maiyafua de morotfua dóijje hoidde asé, ítara de hon koum hon zat no hoó, e decór en hoiyé. Toi uggúa Ruáingga morotfua de Bangala zibá asé de asé, íba hoiyé wa, Bangala hoilé onora dekó, Ruáingga hoilé ki buzór. Toi lekin añárar báiyain ókkole bout báiyain de hóbor iín fúni baade bout dhoilla hoóbe, hoóde íba Ruáingga no, íba mola báiyain, kappiya, ite, uite, bout dhoilla hoóde asé báiyain ól. Lekin aññí honó iín hoói no fari. Eçe hóborot ziyán leikké de asé, yián onoráre aññí hámica buzái di de, hóboror gán hoói dibo. Ziyán niki fulicor torfóttu official statement nelai di. Toi ze tará niki gaza besi, yaba besi, dhoilla boilla besi re, bizara gorí, dalali gorí, obbác asé de asé. Hoyek din bec bec tiyar moza mari faribá né, ekbar zodi dóra háiyo de hoódde hoilé baki zindigi ziyólor mazé ar honó nelibar acá nái. Yián Bangladec buli no táijjo, Borma buli no táijjo, gúc diyóre bairi faribá buli no táijjo. Háir, Allah hefazot gorouk onoráre. Assalamu alaikum.